Закрыть надо его вот здесь, вывести его вот здесь. Поняли? И собрать всю студию. Так, так. Значит, может, и... Ауаҩы инапы злаку аус гәык-ԥсыкала дазнеиуазар, бзиа ибозар, хымԥада алҵшәа бзиагь изыԥшуп. 40 шықәса инареиҳаны амилаҭ сцена амаҵ азызуа аҟаза ҳтәылаҿы еиԥш, уи анҭыҵгьы зыхьӡ хара инеихьоу Аԥсны жәлар рартист Валера Ҟасҭеи-иԥа Ҭаниа аԥсабарала Анцәа илеиҵаз аҟыбаҩ аԥхьаҟа дзызцәымцоз акы акәын ҳәа дахәаԥшуеит. Ари бзиа ибаны, ари аус ҟоуҵозар, ус алҵӡом. Бзиа ибаны иҟоуҵо аамҭагьы ахьцо убаӡом. 7 сааҭк, 8 сааҭк арепетициа ҟауҵома, угәы иаҭахны иҟоуҵо аус лыҵшәак аимур ҟалаӡом. Акыр шықәса раԥхьа Валера Ҭаниа згьама икыз асцена даланахалеит, иара иажәақәа рыла иаҳҳәозар, дарчмазаҩит, даҽа занааҭк ихы азикыртә иҟамлеит. Сара исҭахыз аӡәы индустриальный техникум далгеит. Далган ақыҭаҿы данҩеи, аиҳабцәа абас ихаҵгыло, абри дсибан, иа абри дзылгеи ҳәа сҵааит, индустриальный техникум. Нас абри абас аиҳабцәа игыланы ихаҵгыло иааз, саргьы убри дызҭалаз салгароуп ҳәа, абас иақәскын, сқьаадқәа ҟаҵаны, еиқәсыршәан, индустриальный техникум иасҭоит ҳәа сшааз, абрахь саавадыргьежьын Костиа Ченгелиараагьы. Иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсазы Едуард Бебиа Аҟәа акәашаратә студиа анеиҿикаауаз, усҟан иҷкәынӡаз Валера Ҭаниа иҩызцәеи иареи абраҟа еилашуаз аҟазаратә ӡыблара иалашәеит. Абра Ачԥҳа дахьыҟаз Лела Николаевна аинтернат аҿы сааргеит. Убра исыцҭақәаз рацәаҩын, егьи Гәымба Лиуда, егьи Блаб, аиба ҷкәынак дыҟан, аҷкәынцәа бзиақәа, аҵара даара ибзианы ирҵон. Нас сара уи аинтернат санҭала, ари аурыс бызшәа уамак цқьа исзыҳәаӡомызт. Аха сызԥхьозгьы ус саԥхьон, аха иаҳәоз аҵакы сзеилкааӡомызт, аурыс бызшәа уамак цқьа исзыҳәаӡомызт. Ус саан. Даара схьысҳан саан акласс аҿы. Нас хәыҷы-хәыҷы срыхьӡеит, аа-класск салгеит убра. Нас убра акәашаратә гәыԥк ыҟан, ана ара ашәаҳәарақәак ыҟан, аспорт даара бааԥсыла бзиа илбон, аҟазара бзиа илбон Лела Николаевна Ачԥҳа, убра иахагылаз директор, интернат аҿы иҟаз. Ари сан рыцҳа ус лҳәон, ус иҟоу аҳәсақәа анылбалак, ари аҳкәажә, аҳкәажә лакәын, даҳкәажәын. Цәгьала-бааԥсыла пату сықәылҵон сара. Убра аспорт ахь, анахь сыҟан, арахь сыҟан, егьи, ана-арагьы, аха хәыҷыкгьы схьысҳақәан акласс аҟны, аха нас срыхьӡо салагеит, еилыскаауа саналага. Убра машәырла Вахтанг Возба рыцҳа иареи сареи убра ҳаиқәшәеит, иареи сареи аинтернат аҿы, иаргьы уа дҭан. Нас ҳлыбаауан, иара дахьынхоз уа ҳаицын, убра ҳашыҟаз аҟами, имаҳә ари Москва иҭаз Едуард Вахаидович Бебиа ҳәа, ГИТИС далган данааи, убра культпросветучилище, убра далагеит еизгара. Актәи акурс аизгара даналагоз, саргьы убра салашәеит. Абри аҳәынҭқарратә ансамбль абра раԥхьаҵәҟьа училищеаҿ илеин, Саргәышгьы Кобахьиа ҳәа, Самсон ҳәа дыҟан рыцҳа, џьанаҭ кыларҭа ицәа иҭан. Убри илеин аучилище аҟны актәи акурс аҟнытә Ира Коӷониагьы, саргьы, Вахтанг Возбагьы ҳрыманы абра ҳааргеит аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы, абри сахьыҟоу. Убра ҳааганы, абас 20 мш рыла, нас, дара рпрограммаҿы акәашарақәа ирымақәаз аҿы саргьы убра салалеит, 20 мш рыла. Убра ҳкәашон, убра сшааз егьиз, нас аҟами, Бебиа иакәын, Вахаидович иакәын уа балетмеистерс иҟаз. Уи планс имаз уи акәын, амни культпросвет училище аҟны аҳәынҭқарратә ансамбль аҟаҵара аганахь. Аҳәынҭқарратә ансамбль аҟаҵара азин узҭода? Ари ашәаҳәара акәашара ыҟан. Усҟан Қырҭтәыла урмазҵааӡакәа ансамбль ҟаҵашьа амаӡамызт. Аха далагеит уа. Убра даналагоз раԥхьаҵәҟьа урыс бызшәала основоположники этого коллектива. Убра ҳалагеит. Аха уи ансамбль убасҟан иеизаз аҿар иеизигаз, убриаҟара чмазаҩраны ахореографиа рылеиҵеит, дунеихаан иалымго, ҳирчмазаҩхеит уанаџьал. Сара исгәалашәаӡом секундк сагханы убри ансамбль аҟны сахьынӡалаз. Иагьа ма сшьапы сыхьуама, исдыны сыхьуама, агхара ахьыҟоу, иуҭахшәа, уаауашәа, уцошәа аус узааӡаӡом. Уи ахореографиа амацара акәым, иара аԥсҭазаараҿгьы ус иҟоуп. Изхысҳәаауа, убра ҳалалашәан, убри ансамбль убра ҳалагеит. Абас симфонический оркестр апрограмма иҟаиҵеит. Ашьабсҭа шьамх зҵаз, згәы цҳафыруаз, амцаԥшь зхылҵуаз аԥсуа ҷкәынцәа еидкыланы, сааҭк инеиҳаны апрограмма шьақәыргыланы, Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониаҿы раԥхьатәи аконцерт мҩаԥган. Даара ирацәаҩын, 26-ҩык, 12-ҩык ҳахыкәашоз ыҟан, егьи 20-ҩык ҳахыкәашоз ыҟан, аӡӷабцәагьы, арҭ аҽықәтәацәа рыкәашара, Шьараҭынума, даара убас қырҭуак убас сеиҳәеит, хореограф дуӡӡак дыҟан, убри ақырҭуа убас сеиҳәеит, убри аконцерт данахәаԥш, Шьараҭынаа данахәаԥш. Абри аԥсуа кәашара, иҳәеит, заҟа движение ыҟоу здыруада, аха, иҳәеит, абарҭ адвижениақәа рыла сааҭк 30 минуҭи иаазҵаз ари ахаҵа, иҳәеит, ари аҩыза сара адунеиаҿы дсымбаӡацт ҳәа амаҵ сеиҳәеит, оумашәа ибаны. Нас иара дҳашьклаԥшуазаарын. Уи ани акәашара амацара акәым асцена уқәланы, акулисаҟны ахымҩаԥгашьа. Иара ансамбль рызегь аполукруг иахьгылаз ишахәҭоу угыланы, ухы иахьаҭахым иуааурҳәо, инауарҳәо акәымкәа, убас иҭырффаҷа, цәгьала-бааԥсыла акәашарақәа ирыцқьон, егьықәиргылон хыла. Иқәиргылоз ахудожникцәа иԥшаауан, акостиумқәа рганахьала ҳаихәлахан, усҟан даара иуадаҩын. Нас абри ауниверситет иахҟьаны, Гинаҟами аполитика иахҟьаны, убра џьара инапы аниҵеит. Убри иаханиҵаз аҟами, убри аҳәынҭқарратә ансамбль аны университетны иҟарҵеит, уи Шеварднаӡе даанагеит, акаамеҭ ара аума аҟны Лыхнашҭа, ана ара ҳауаажәлар аҟны еилыхо даара. Амни убасҟан аполитика иахҟьаны Шьараҭын абри аҳәынҭқарратә ансамбльны иҟалеит. Ҳмилаҭ культура аҭоурых аҿы хьтәы нбанла зыхьӡ анызҵаз акәашаратә ансамбль Шьараҭын аҳәынҭқарратә статус аанахәеит. Ари ансамбль аҿы Валера Ҭаниа 20 шықәса аус иуит. Ансамбль Шьараҭын ааныжьны дхынҳәит раԥхьаӡатәи иансамбль ашҟа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль аҿоуп кәашаҩык иаҳасабала Валера Ҭаниа дахьалагаз, иара убраҟагьы кәашаҩык иаҳасабалагьы ихиркәшеит. Аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы, абри ансамбль аҟноуп жәлар рартист ҳәа иахьсоуз абра. Уамак аамҭа мцакәа, Валера Ҭаниа хореограф иаҳасабала ааԥхьара иауеит Ҟарачы-Черкесск акәашаратә ансамбль аиҿкааразы. Дук мырҵыкәа аԥсуа хореограф амҩа дықәлеит аҟазаратә дунеи аҳәаақәа арҭбааразы. Санцозгьы ыҟами, сызҵәыуоз дубап, ани дубап, ари дубап, усҟан сыҷкәынра иахҟьаны сцеит. Нас ҳарҭ ыҟами, лассы-лассы ҳцон Северный Кавказ, Карачаево-Черкесиа ҳцон, иаҳзааигәаз амилаҭқәа ыҟан, ҳбызшәа ҳаҳауан, ани ҳаҳауан, агәыблырак иахҟьеит, ани иахҟьан, егьин, ааԥхьара ансзыру, ааԥхьара ансзыру, сықәланы сцеит, машьына хәыҷык слақәтәан, сықәланы сцеит, сахьнеиз ыҟами, в общем, ибзианы исԥылт. Снаган убри аҳәынҭқарратә ансамбль убра аиҿкаара аганахьала убра хәҩык-фҩык раҟара ыҟан, егьин, убра салагеит аусура. Нас уаагьы даара иуадаҩуп, уи уа иаҳзааигәақәа ыҟоуп, аха сан даам, саб даам, саҳәшьа даам, сашьа даам, ҳәынҭқарратә ансамбль аҟаҵара уаагьы ҟазшьақәак рымоуп. Ҟазшьақәак рымоуп, исгәамԥхоз ыҟан, ианырҭахыз иаауа, ианырҭаху ицо, хәыҷыкгьы ыҟами, иаахадырҟьацәо. Ари ажәра мцахәыцәа ус иҟаз ыҟан, ана иҟаз, сыздырқәоз ыҟан, рызегьы еизеит. Нас агәыԥқәа шьоук гәыԥк аауеит, ус сыцызур зҭаху, егьырҭ, арҭ удумкылан ҳәа ус ацәажәарақәа ыҟан, аха урҭ рызегьы аҭыԥ аҟны иҭартәаны, слеин слалаган хымз рыла ансамбль. Абас хымз ахыҵуан, абра астадион аҟны иаазган, Гәдоуҭагьы ҳақәгылеит, егьит, убра хымз рыла абас апрограмма рызегьы еиҿкааӡамызт аҵыхәтәанӡа. Убра абас 40 минуҭ аҟара апрограмма ҟасҵеит. Фымз ахыҵуан, фымз рышьҭахь, иахьа, нас, сусумҭақәа ыҟоуп, кассетақәа ирнуп. Саргьы уа срылагыланы скәашон. Рҽанеилархоз иахьӡап ҳәа. Саргьы срылагыланы саныкәашоз ыҟан, убас саауа, саауа. Убри апрограмма афилармониа аҟны, адрамтеатр аҟны, Елбрус аҳәынҭқарратә ансамбль иҟаҵаны санаалга ашьҭахь, адырҩаҽны шьымҭан шаанӡа аиҳабыра сыԥхьан, снарган, х-уаҭахк иаазы аквартира аганы, ацәаҳәақәа аганы иаасырҭан, нас салагеит аусура, нас жәымз ахыҵуан, Франциа исыманы сцеит, анахь саауа, ара саауа сықәын. Усҟан Валера иеидикылаз акәашаратә ансамбль Елбрус хымз рыла иазыҟаҵаны программала еиқәыршәаны аҳәаанырцә агастрольқәа рахь иҭыҵуа иҟалахьан. Аха 1992 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Валера Ҭаниа ансамбль аԥхьаҟатәи аԥсҭазаара имаздоз инарыдҵаны, шьхала Аԥсныҟа дхынҳәит. Леит аибашьра аныҟала, уи Елбрус иалақәаз ԥшьҩык аҷкәынцәа реибашьуан. Аибашьра анаала еизызган ирасҳәеит, ари сымцар ҟалаӡом, шәа шәус абри ауп. Нас уа базин ҷкәынак дасҭеит директорс, Черкесск даан сеиҳа деиҳан, уи ахореографиа аганахьала инапы ианысҵан, са арахь шьхала схыҵны сааит. Аибашьра ашьҭахь акәашаҩ апрофессионал акәашацәа ҿарацәа зааӡар зылшоз аҟаза ахореограф Валера Ҭаниа амилаҭтә кәашара аихаҳара, уи изызҳауа абиԥара рылааӡаразы Ҭырқәтәыла ҳадиаспора ахьынхоз Ҭампылҟа ааԥхьара иауеит. Ҳџьынџьуаа ахьынхо еиҿкаау акәашаратә ансамбль Редаде акыраамҭа аус адиулеит. Валера Ҭаниа еснагь ачарақәеи агәырӷьарақәеи рҿы имҩаԥысуа акәашарақәа рҿы рыныҳәа-ааҳәышьа, реиҭаҵшьақәа, ршьапаихгашьақәа, рышьацәхыртәра атемп уҳәа акәашаратә кәамаҵамарақәа зегьы шьҭикаауеит. Уи блаҵарыла рсахьа ҭихуеит. Уа сыԥшуан. Ҳаԥсуа кәашарақәа, абри иаҳцәыӡны иҟоу џьара исзыԥшаауазар, даара акала, даара уамашәа иубаратәы Сара исазҵааит, нас иугәаԥхо ҳәа исазҵааит. Ари ҳара ахореографцәа ари ҳалагар, абарҭ акәашарақәа ақәыргылара, ари избаз, ачараҟны избаз. Абри ҳалагар иԥхасҭаҳтәуеит, абри шыҟоу ишәымаз шәакьымсын ҳара ҳәаны ус саалон. Валера Ҭаниа иусумҭақәа рылҵшәа гәазҭо аҟаза идыргалоз апрофессионалтә проектқәа рҿы аус иуан. Уи иара изы акыр аинтерес змаз усын, избанзар, акыр шықәса раԥхьа ачымазара аҵаси идунеи иалалаз бзиа иибоз изанааҭ даҿын. Кавказ дырнақь аҿы аус зуан, нас аԥсуа дырнақь ахь сааргеит, уа сзаауаз аҭырқәцәа сырбан, убра театрк ҟаланы, Ҳерем Сулҭан ҳәа иаан, убра ахореограф иааз аҩбатәи сҟарҵеит. Нас аҷкәынцәа ани ари уа асценари сырҭан акы, убри асценари, убри ақәыргылара аганахьала лара дыԥҳәысын, амал змаз ауаа лыдкыланы, убри проект ахьалҵоз, убра салахәын саргьы. Изхысҳәаауа, убра аус шызуаз, сус иаасҵеит иара уи, ҳшеицәажәоз аконтракт. Нас ани уа анхарагьы аусура азин змоу исыман ашәҟәы. Убри исымаз ашәҟәы аамҭа ааиуан. Нас иацҵатәын, уи иацҵаразы Москва сцаны апосольство Ҭырқәтәыла уа апечатқәак аархатәын, убри азы Черкесск сааит. Схозяйкагьы ахәыҷқәагьы уа иҟан. Шьҭа хәыҷык ижыҵәхан, егьин иалухи изхысҳәаауа, убра сахьааиз, ами Стас Меркурий дсыԥхьаны, генеральный директор дсыԥхьеит, асекретарша даирсан, абас дузԥшуп, шьымҭан асааҭ 9 рзы унеир. Сахьнеиз, уаанӡа ҳаиқәшәалон, абра фҩык-хәҩык, уара, ани Стас Дерево ус иасҳәеит. Уара ари абас уҩызцәа анааиуа, џьара шәқьаф анҭоу, егьиу иныжәу, инаҳфо убра ҳкәашар шәҭахума? Уи иаазҵақәо аҷкәынцәоуп, аҿар. Урҭ идырҟаҵо, са иаасҵаӡом ари ус сҳәан, ҳаиԥырҵуан. Хынтәҟа ҳаиқәшәахьан. Усҟан уи ашьҭахь абри, абыржәы ибасҳәо аамҭазы, абна схынҳәны санааи, саннеи, исҭахыз рызегь сеиҳәеит. Абри Меркурий убри ала аԥсы ҭалт. Адунеи зыхьӡ хара иахыҵәахьоу Валера Ҭаниа хореографс дызмаз акәашаратә ансамбль «Меркурий» аԥхьаҟа алҵшәа аиуразы иҟан шықәсылатәи аџьабаа, агәцаракра, аамҭа, ачҳара, иара убас иахәҭоу ахылаԥшреи адгылареи. Абарҭқәа зегьы ааидкыланы ирылҵшәоуп ансамбль аихьӡарақәагьы. Абрахь аулицаҟны иааз аԥшӡақәа, аӡӷабцәа ани ауниверситет алгеит изганы, шьапеихгашьа ззымдыруаз, икәашақәозгьы уаанӡа са сҿы, Эльбрус аҟны икәашақәоз арахь инеиз. Ҳлеины ҳлалаган, иахьа хәлаанӡа убра ҳтәан. Иаргьы даауан абас ҟаҵо, цәгьала бзиа ибон, рыцҳа адунеи иԥсахит, ианиԥсах ашьҭахь. Изхысҳәаауа, ианиԥсах ашьҭахь, абри аколлектив ирасҳәеит, хозрасчетла ансамбль иузааҵаӡом, ариаҟара ажәлар, 24-ҩык аӡӷабцәа, 24-ҩык аҷкәынцәа, илаџьуџьуа аахырзамана, нас асолистцәа хозы ани уиаҟара, арҭ даара иуадаҩуп, аӡәы дахагыламзар. Изхысҳәаауа убри, убра слеины слалагылан. Нас сыҷкәын уа Ридада ансамбль ахәыҷқәа, уи ҳәынҭқарратә ансамбль иҟарҵеит абыржәы ааигәа. Аԥсуаа убра Карачаевичры ҳәынҭқарратә ансамбль иаҳҵеит, идырны ишәымаз. Нацәала ас аӡәгьы иҳақәиқәҳааӡам, хьымӡӷгьы ҳамгеит, иҳалшоз ҟаҳҵеит. Хымԥада, насыԥ дууп ԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда ҳазшаз ианиулаиҵо, еиҳау насыԥуп уи змудо абиԥара уааӡар анулшо. Валера Ҭаниа дыҷкәын аахыс иара ишиҳәо еиԥш, игәиҽанӡамкәан акәашарахь иауз ачымазара изацәымцеит иҷкәынцәа Ахреи Азамаҭи. Азамаҭ Ҭаниа дынхоит Черкес акәашаратә ансамбль «Редада» напхгаҩыс дамоуп. Ахра Ҭаниа ГИТИС абалетмеистерстә факультет далгеит. 13 шықәса Москва Игор Моисеев ихьӡ зху Жәлар рыкәашаратә аҳәынҭқарратә академиатә ансамбль аҿы дкәашон. Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳарак ианашьоуп. Акәашаратә чымазара иацәцаз Валера иԥеиҳаб Омар Ҭаниа Москва азиндырратә ҵараиурҭа далгеит, аҟыбаҩ ҷыда илоуп аргыларақәа рганахьала. Абри хаҳәык аашьҭыхны абри иаҳҵозар, иара ҳиазҵаауан. Уи аганахьалазы даара ихы бзиоуп азы. Инапала иҟаиҵоит, ифантазиақәа бзиоуп аргылара аганахьалазы. Убри ддәықәҵазар, убри иара итәын. Аԥсны жәлар рартист Валера Ҭаниа иԥсҭазааратә мҩа уанахәаԥшуа, иубоит аҟаза асценаҿы иибахьоу аџьабаа, иаԥиҵахьоу ансамбльқәа, урҭ иааныркыло аҭыԥ. Хымԥада, урҭ зегьы ирыцкуп ачҳареи алеишәеи. Валера Аԥсныҟа дхынҳәижьҭеи уамак ҵуам, аха ари аамҭа иалагӡаны еиҿикаахьеит ахәыҷтәы ансамбль. Сыԥшын, срылаԥшын аҿар иахьа. Ҳара ҳаиҳа, ҳара ҳаныҟазтәи аамҭа Шьараҭын уаанӡа уровень ыҟаӡам иахьа. Усҟан иҟаз ауровеньгьы азхаӡом иахьа. Срылаԥшын аҿар, акәашацәа, убарҭ рҩызцәа аталант змоу ыҟоуп, иара ишаҭаху амҩа иқәҵазар. Хәыҷыкгьы урҭ аҿар ҿароуп ҳәа пату рықәымҵар, аиҳабы дшеиҳабу ихы мҩаԥеигароуп, аҿаргьы пату рықәҵаны иааӡатәуп, мҩак иқәҵатәуп. Сгәы иаанаго, абас, уи иҟамҵаз ҳара уажәы ара уамак ҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагом, аха џьара ҳауаажәлар ргәы иахәаша ак ҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагом. Абас сыԥшуеит. Сызлоу, аус сыцызуа аҷкәынцәа даараӡа аталант бзиа змоу, ааӡара бзиа змоу шракәыз еилсыргеит. Уи ҽакала исарҳәон сара. Аха са схала игәасҭан. Ҳара даара иааӡоу аҷкәынцәа бзиақәагьы ҳамоуп иахьа. Ҳазхәыцуашәа, ҳара, урҭ рҩызцәа аҟазара змоу амилаҭқәа иааӡам. Зны-зынла ус ҳцәажәалоит. Иахьа акитаиццәа дрымаӡам, Царгәыш иеиԥш иҟоу ақәԥаҩ. Дааӡар ҟалап, аха чемпион мира, чемпион Европы абас иоуп. Акитаиццәа дрымаӡам, ҳарҭ 100000-ҩык хәыҷык ҳацзар ҳәа сгәы иаанагоит, аха изхысҳәаауа абас иоуп. Хьыбла Герзмава улыхәаԥшы. Лҩыза амилаҭ дуқәа дрымаӡам. Ари, значит, Хьыбла дахьиз Аԥсны иҟазар акәхап аталант змоу. Раз, здесь, раз, четыре, раз, три, два, здесь, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два. 90 шықәса ахыҵуеит абри аҳәынҭқарратә ансамбль. 90 шықәса ианҵәан наҟ ҳҭалахьеит. Аха иахьа сгәы иаанагоит, аҳәынҭқаррагьы иахылаԥшуеит ҳәа. Агәра зызго, рҽахьазыҟарҵоз сааины сныҩнаԥшын, иагыз анызба ашьҭахь, ну, даара угәы каҳаратәы иҟан. Иахьа убра иалагеит. Аҽазыҟаҵарҭа аҭыԥ ирҽеины, ҳара ишаҳҭахыз убас аҟаҵара иалагеит. Уа рызегь сзалацәажәом, ашәқәа хҿаҵатәу, ауаҩы акәашаҩ данааиуа, ани дахыкәашо аҳәынҵәа ицрыццы дааины уа иҽеилаҳәаны арас дааир ҟалаӡом. Хазы ашә ҿазароуп, иаартны днеит, иҽеилаҳәаны дааины, балетный зал аҟны дыҩналозароуп. Аҳәынҵәа еиҭа дылаго хә-сааҭк, сааҭк ичмазаҩцәахоит. Убри убас иоуп. Нас Анхаҩы ҽакра ицо, ҽакра ицо, ҽакра ицо, иҽак имаӡамкәа длеины аџьықәреи изырашома? Изхысҳәаауа, репетиционная формагьы, аригьы иахьа даара ауадаҩрақәа иҟоу ҳдыруеит Аԥсны. Аҭагылазаашьа, афинанс аганахьалоума, аноума, арахь ачымазара ҟалеит, анак ҟалеит, арак ҟалеит, аха абри даара сара ҳколлективгьы даара ҳаҭыр ақәҳҵоит, арепетиционная формақәа аганахьалаз ари иахырӡбыз, иҩбахыз, ари ҳҽахызыҟазаҳҵо аҭыԥ аиҿкаара аганахьалаз ихалагаз даара сгәы иахәоит. Нас ҳаԥхьаҟа даара ирацәаны аусқәа ҳзышьҭоуп. Аха сгәы иаанагоит, ари сымацара исзышьҭыхӡом. Ҳазегьы шьҭаҳхыр аус алҵыр ҟалоит. Ҳгәы иаанагоит, иахьа аҟаза гәык-ԥсыкала аус здиуло, иара ихаҭа кәашаҩык иаҳасабала дахьцәырҵыз акәашаратә ашәаҳәатә ансамбль аихьӡара бзиа аиуп ҳәа.